Gonca toprak meselesi bitti, şimdi işçiler mi başımıza çıktı? Zaten derdimiz arş alaya varmış. Konuşmak istiyorlarmış Rıfat ağa. Ben ne yapayım şimdi yani? Ya Gonca toprağı avucunun içerisine almış. İşçiler ayaklanıyor. Fuat Demirci nefesi ensemizde. Sorumuz hayrola? Ben konuşmaya çalıştım ama laf dinlemiyorlar. Sizinle görüşmek istiyorlar Halil Bey. Zam talepleri var. Ayrıca çalışma şartlarından da memnun değiller. Halil, bildir şunu hadlerini. Memnuniyetle. Ne oluyor? Nedir? Niye toplandınız siz? Ne bu şimdi? Patrona Halil isyanı mı? En son bir sene önce zam aldık Halil Bey. Geçine verdi efendim. Vardiyalar sürekli vesai kalıyor. Siz fark ödemiyorsunuz. Yemeklerde salçalı suyla kuru pilav yiyoruz. Tamam kes. Kes. Bana bakın. Tek kelime dahi edin atarım işten ha. Duydunuz mu dediğimi? Hem de tazminatınızı falan da vermem. İş durduruyorsunuz, yasal olarak benim buna hakkım var. Ya biz burada işler yürüsün diye nelerle uğraşıyoruz, sizin haberiniz var mı ha? Bu işletmeyi ayakta tutabilmek için ne gibi fedakarlıklarda bulunuyoruz? Hiç biliyor musunuz? Fuat Demirci diye bir tane adam çıkmış. Haftalardır bizim ekmeğimize kan doğuruyor be. Ocağımıza incir ağacı dikecek. Bizim müşterilerimize musallat olmuş. Fiyat indiriyor da indiriyor. Kafaya takmış ya, batıracak bizi bu adam. Ama biz, siz aç kalmayın, açıkta kalmayın diye gece gündüz dişimizi tırnağımıza takmış çalışıyoruz. Maaşlarınızı alıyor musunuz? Alıyorsunuz değil mi? Önünüze kap sıcak yemek konuyor mu? Konuyor. Peki yaptığımız bütün bu fedakarlıklara karşılık siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Anca tatava vır konuşma. Bakın beyler, bu Fuat Demirci denilen adamın bu fabrikayı kapatmasını istemiyorsanız sesinizi keseceksiniz ve çalışacaksınız. Anlaşıldı mı? Bizim ensemizde ayı bağırıyor, ayı. Sizin bu yaptığınız nankörlüktür be. Bana bakın, bundan sonra tek kelime edeni dahi bak şu kapıya koyarım ha. Çıksa gitsin, o kadar. Hem sizin mesainiz başlamadı mı kardeşim? Ne burada duruyorsunuz? Hadi herkes işinin başına hadi. Hadi yürüyün. Yürü. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Halil Atabey. Rıfat ağa. Ben Fuat Demirci. Her yerde yana yakıla beni arıyormuşsunuz. Ben de geldim işte. Karşınızdayım. Hanımefendi izin verirse daha rahat konuşabiliriz değil mi? Sizin burada bir Mehmet vardı, hatırlar mısınız? Gülümserin Mehmet ya. Ne saçmalıyor bu ya? Ne saçmalıyorsun sen? Bir de Mehmet'in yanında cılız tıfıl bir oğlan çocuğu vardı. Mehmet'in kol kanat gerdiği, aşı iş verdiği, koruyup kolladığı, öksüz, yetim. Adnan ya, Adnan. Hatırladınız mı? Ha hatırladım, evet, Adnan. Mehmet ortadan kaybolunca o da çekip gitmişti. Ya, o yanlış işte. O kendi gitmedi. Siz onu zorla gönderdiniz. Adnan Fuat Demirci. Şimdi anladınız mı benim kim olduğumu? Ne istiyorsun bizden? Bunca yıl sonra neden geldin? Mehmet abinin dünyalar güzeli bir kızı varmış Gonca. Isparta'ya gelmiş. Annesinin
Gülümser ablamın vasiyetini yerine getirmek için. İşte onu sizin şerrinizden korumak için geldim buraya. Anasına babasına yaptığınız şeyi yapamayacaksınız. Gonca'yı üzmenize izin vermeyeceğim. Siz hiç değişmemişsiniz ki. Gencecik bir kızın arkasından türlü şayialar çıkartmışsınız. Ama nafile. Gonca'nın aleyhine konuştuğunuz bütün köylülerin evlerine teker teker gidildi dün gece. Sizin yıllardır yapmadığınız erzak yardımı yapıldı. Kış geliyor. Kışın yakacak için onlara çekler verildi. Fide ve gübre yardımı yapıldı. Bir de buradan çıkınca Gonca'ya gideceğim. Ona öz babasıyla ilgili bütün gerçekleri teker teker anlatacağım. Gülümser ablama onca aşıkken ortadan nasıl birden kaybolduğunu, senin ona neden bu kadar kin beslediğini, bütün gerçekleri teker teker anlatacağım. Ondan sonra bakalım buradan sıyrılabilecek misiniz? Ne demişler? Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Ne olacak Halil? Cevap ver. Ne olacak? Üstüme gelme Rıfat ağa, üstüme gelme! Bunların hepsi senin ağır kanlılığından, hımbıllığından oldu. Haftalardır, günlerdir çözemedin Fuat Demirci kimdir diye. Mehmet'in çırağı, Tıfıl Adnan. Beceriksiz. Bundan sonra başımıza ne gelecek biliyor musun? Hapis yatacaksın, hapis. Yeter! Yeter Rıfat ağa, yeter! Ben de insanım. Benim tahammülümün de bir sınırı var. Eğer her şey ortaya çıkar da hapse girersem... hapse girecek tek kişi ben değilim. Kendi yaptıklarını da unutma. Öldü mü? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ona öz babasıyla ilgili bütün gerçekleri teker teker anlatacağım. Gülümser ablama onca aşıkken ortadan nasıl birden kaybolduğunu, senin ona neden bu kadar kin beslediğini, bütün gerçekleri teker teker anlatacağım. Ondan sonra bakalım buradan sıyrılabilecek misiniz? Ne demişler? Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Halil. Halil, yolun sonu göründü Halil. Gonca. Gonca. Ah Gonca. Neden geldin bu şehre? Ha? Neden? Neden?